Przełom w uprawie gleby. Zapewne wielu z Państwa zastanawia się, co wybrać. Tradycyjną uprawę gleby z użyciem pługa czy bezorkową? Czy wykorzystać bronę talerzową, czy może kultywator ścierniskowy? Nasza firma, wychodząc naprzeciw Państwa oczekiwaniom, skonstruowała i wyprodukowała przy użyciu innowacyjnych rozwiązań prosty w obsłudze wielozadaniowy agregat rolniczy SMO. Przednia część owego agregatu to nic innego jak dwubelkowy masywny kultywator ścierniskowy, do którego zamocowano elastyczne zęby sprężynowe zakończone redlicą sercową z bocznymi skrzydełkami podcinającymi ściernisko w pasie o szerokości 40 do 45 cm. Zadaniem owych zębów jest podcinanie i spulchnianie gleby oraz jej wymieszanie z resztkami roślinnymi na głębokości od 8 do 35 cm. Tylną część agregatu stanowi brona talerzowa zbudowana z dwóch rzędów naprzemiennie zagłębiających się talerzy karbowanych. Zastosowanie takiego rodzaju talerzy zmniejsza zapotrzebowanie na moc ciągnika, a jednocześnie sprawia, że pozostałości roślinne z łatwością wtłaczane są w głąb gleby. Tak usytuowane talerze wzajemnie się czyszczą oraz dokładnie rozdrabniają resztki roślinne. Za talerzami zamontowano zgrzebło wyrównujące pofałdowania powierzchni uprawowej. Do rozbicia pozostałych zbryleń zamontowano podwójny wał strunowy zębaty z zastrzeżonym w Urzędzie Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej rozwiązaniem zastosowanym m.in. w agregatach uprawowych Herkules i Apollo. Między kultywatorem a broną talerzową zamontowano układ przegubowy z siłownikiem hydraulicznym służącym do płynnego regulowania głębokości pracy agregatu z kabiny ciągnika. Jest to w sumie kombajn uprawowy odpowiadający wyzwaniom dzisiejszych czasów zgodnie z zasadą: tak dużo zabiegów uprawowych, jak to konieczne, tak mało, jak to możliwe. Dzięki takiej innowacyjnej budowie agregatu można sobie pozwolić na kompleksową uprawę gleby za jednym przejazdem maszyny, co pozwala zaoszczędzić paliwo oraz cenny czas. Zastosowane w wielozadaniowym agregacie SMOK rozwiązania są zastrzeżone w Urzędzie Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej i Unii Europejskiej.